Hola, soy el Magallanes y bueno, en esta ocasión les estoy presentando la cuerda Sonora String de níquel con Bald End. Ok, ¿qué tengo que decir al respecto? Esta cuerda es muy buena. Es muy buena. Cuida muy bien los tres aspectos importantes de una cuerda. Primero que nada, la cuerda es de un calibre 24 a 78, lo cual la convierte en una cuerda bastante suave. Están blanditas de tocar, o sea, son cuerdas blandas. Ahora, lo que vendría siendo la duración de la cuerda. La duración de la cuerda también está muy buena. Miren, estrené este bajo quinto en diciembre del 2020. A la fecha en la que estoy subiendo este video, o sea, mayo del 2021, pueden apreciar que la cuerda no está oxidada, la cuerda no está desgastada, ni tampoco está rota. Por consiguiente, la duración es más que aceptable, ya han pasado 6 meses. Y obviamente, el aspecto más importante de una cuerda, el sonido. Watchen. Si comparo el sonido de las cuerdas nuevas con las cuerdas ya usadas, si lo notaron, toqué los acordes de una manera muy suave. ¿Para qué? Para que vean la capacidad normal de la cuerda. Digo, si quieren exageramos y tocamos con cuerda abierta, como regularmente hacen todas las marcas. Como pudieron notar, sí hay un cambio en cuanto al brillo de la cuerda. No les voy a decir que la cuerda les va a durar 6 meses porque eso sería mentirles a lo descarado. Lo que quería hacer con esta prueba es que notaran que el pico de pérdida de brillo no es tan drástico, es gradual, se va perdiendo gradualmente. O sea, estas cuerdas, a pesar de que ya tienen un montón, no suenan mal, siguen sonando
vivas. Obviamente ya no tienen el mismo brillo que nuevas, porque pues todo por servir se acaba, pero el pico de pérdida de brillo no es drástico. Son cuerdas buenas. La marca Sonora ya tiene 30 años en el mercado, entonces tienen toda la experiencia del mundo haciendo cuerdas. Ahora, algo que se me olvidó mencionar. Si tú no eres de la onda de usar cuerdas con bolita, también Sonora Strings tiene las cuerdas de níquel sin bolita. E igual, hay otros materiales. Sería el fósforo bronce con y sin bolita y bronce 80-20. Así es que pues hay variedad para escoger en estas cuerdas. Bueno, para todos aquellos interesados pueden contactar la página www.sonorastrings.com o a los distribuidores oficiales en México